ani hamjwk no thirnani bagui joto khagonang maya gonang kichar phaibai ani para hingka ke lefunga hingka ani hamjwk no hospital tui heimeni tabuk thoi nangui tongkha gobang ma khai ga thirna na meni a theibo ani miliwo milifana ani thei kom hini sajagai ang rimanliya ngai tabuk je rana musungui tongnai khagonang rok ani hamjwk no thei kisarnani ngthong ang joto no khulumui sanjao ni hamjwk no mwthangna bagui ni hamjwk ni urgent thoi nangui tongkhata ani hamjwk no mwthangnani bagui thoi nang tongkha joto borok nang khulumui sanjao ani hamjwk bungkhai himadri urang norong kami bro ani paraka lefunga nongkha tamo thoi ya su dehar kotoma ang thirnani ne ani thoi test khaikya thoi test khaimani pore brok sawani thoi kom nang rimanya ni saw nin thoi kom na ang rimanliya e thangan thoi joton test khaikya bro report joto sina na kyang ani tei thoi test khaiye ni thoi kom nang rimanya ni saw am baga rimanliya engka nin bumong khatamo ani bungkhai basunti de borma lefunga kamini blood group khatamo ni hamjwk ni A positive tamo rogi ong bongkha mungko mens thagyang tongkha apni bagui thoi belai thangata apni bagui theibo kom hingka tak theiredi ni sajago mens problem ta na busu balokha ang makai sapta kaisa moto nongkha ngai topono ang lumurok ni bithirok nogo sari tonja kha saimenya ngai lefong hospital thangka lefong hospital thangmon pore bro refer ka ni chrai thei kom mungjak ngo jibi utlang dini sawa ban bagai ang tubi hegeta referee hokata bro thoi ka body no nang iku tabung no nangi tongo tabung nangman bising tabung risi maya ku ungtongkha ang borok bo manlia joto borok no sani ne kha ang rimenya hni baksa kharit payu o blood group thoi paina phano rang baifa paina nai ama hero ti do saika rina krita ang thei paina ni phana ania ko phatsa rang gri ko ang bo aji sanai blag ania ko rang gri ni gunai ang amti manang kha ani ta khukte joto borok no masan ka sani malati sani ka jaga aro ang ani borok no bo sani ne kha ang rimenya kiru hni baksa ri aro phirogoi thango ang sungka gila no hai ka mangs ka ti tong ta na tabung nangi tong hni sani tong ka ta tabu saka wa kusugo duita latlang thangka ni hamjwk no engka thoi na urgent ta tabona tabu thoi nang tong hotate tamjaneng thano ang bo kiri tongkha pro ka jaman busu balokha bro khai 3 mas moto ungkha ka to kaya ko I hamjwk lai phai pai mani ta kaina ni hne wan sugui tong lai uta engka khapang ne ta khok tai bo khok song himandri urang yang lephunga bo hamjwk phai mani ayang bir chandra mononi engka bini o mens ni problem ni bagai thoi thak yang ni tongkha engka thoi ni belai poriman bwsako thoi krikha engka brok dini jibisa khamno ko phaiei refer khaijagai oro blood group je blood bank o thangibo naikha jibini o jaga thoi engka paifano nawano nei rutungma bo bro rang rokom phalnai bo krita thoi rokba engka tirpra hasteo je nogoi tongnai khaganang maya ganang brok da ekdom urgent nangsogoi tongkha tabono thoi tu busidi nei sanjagai tongkha engka je thoi rina musungnai buni hamjwk no mwthangna musungnai engka thoi engkha jotoni borok rokni mohadan obono tumungno rimang khangkhangkai nini ani jora omaika sungsu balai bini hamjwk no sung mwthangai to mano bro jibisa khamno ko phaijak engka norok tumungno thoi rinani ba dan khainani musungo ba bone hamjwk no mwthangnani musung khangkai bo bahaino norok no poglak norok bahaino hamari manai sung omaika no ma mwthanglai engka screen no sung phone number wano norok o contact number o phone khaiei bo bai krungdi je rina musungnai je dan khaina musungnai phone number sairi gara de mukosto doman phone number da nin phone number an phone number ang bujus mai ang kan busla phone number mukosto maya an busani manu engka ang phone number ba mukosto malaya screen ore reswano binaro ni phone number na boi engka je rinai phat contact khaide engka tinim bage suno joton hambai joton khulumka